Хъуыстгонд чи у, ахӕм уӕзласӕн хӕдтулгӕ ЗИЛ 130 чи адавта, уыцы фыдгӕнджыты ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕм фӕхабар кодта 64-аздзыд нӕлгоймаг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй Щербаковы номыл уынджы хӕдзары кӕртӕй чидӕр адавта йӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕ ЗИЛ 130. Йӕ аргъ 150 000 сомы. Нӕлгоймагӕн йӕ хӕдтулгӕ йӕ хӕдзары нал ис, уый сбӕрӕг кодта, райсомӕй рудзынгӕй куы ракаст, уӕд. Полицейӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты. Уайтагъд хӕдзӕртты кӕртыты сарӕзтой басгӕрст, ӕрфарстой адӕмы. Цалдӕр сахатмӕ ссардтой давӕджы дӕр. Уый разынд, раздӕр ма ахӕстоны чи бадт, ахӕм 60-аздзыд нӕлгоймаг сыхаг республикӕйӕ. Нӕлгоймаг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй хӕдтулгӕ атардта, цӕмӕй йыл йӕ хӕдзармӕ ацӕуа. Ныртӕккӕ фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада фондз азы. Полицӕйы кусджытӕ иу хатт ма сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк хъахъхъӕной, сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Силами участковых уполномоченных. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй сарӕзтой агурӕн мадзӕлттӕ. Ӕрзылдысты Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытыл, кӕд мыййаг исчи исты федта, зӕгъгӕ. Уыцы куыст кӕнгӕйӕ рабӕрӕг кодтам закъонхалӕджы ӕмӕ йӕ ӕрцахстам. Цы знаггад ракодта, уый фӕдыл байгом кодтам уголовон хъуыддаг 166 статьямӕ гӕсгӕ.